Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bolehkah di dalam selawat kita mengucapkan kalimat Sayyidina Muhammad Jawabannya adalah boleh Bahkan disunapkan mengucapkan kalimat Sayyidina Muhammad Dalilnya adalah yang pertama hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyamah wa awwalu man yanshaqu anhu al-qabru wa awwalu syafi'. Aku adalah sayyid pemimpin keturunan Nabi Adam di hari kiamat dan orang pertama yang kuburannya terbuka dan orang pertama yang memberikan syafaat. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullahu taala sama dengan nabi memang seorang sayyid. Jadi saat kita mengucapkan menambahkan kalimat sayyid kepada nabi adalah menambahkan pada yang seharusnya. Yang kedua, mengucapkan kalimat sayyidina kepada nabi, sayyid itu adalah gelar mulia dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Ali Imran ayat 39. Bismillahirrahmanirrahim. Fanadathu almalaiikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Anna Allah yubashshiruka bi musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan minas salihin. Artinya, kemudian Malaikat Jibril memanggil Nabi Zakaria sedang ia sedang berdiri melakukan salat di mihrabnya. Kata Malaikat Jibril, "Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menggembirakan kamu dengan kelahiran seorang putra yang bernama Yahya yang membenarkan kalimat yang datang dari Allah Subhanahu wa taala menjadi ikutan." dan menahan diri daripada hawa nafsu dan seorang nabi termasuk keturunan orang-orang yang salih. Dalam firman Allah ini kita dijelaskan bahawa sesungguhnya menyematkan kalimat sayyid kepada seorang nabi itu adalah gelar yang mulia. Tidak seperti yang dikatakan sebagian kalangan bahawa sayyid itu bisa merendahkan seseorang martabat termasuk martabat seorang nabi. Kemudian yang ketiga, hadis yang melarang mengucapkan kalimat sayyidina kepada nabi itu statusnya adalah hadis palsu. Tertulis di dalam kitab Nihayatul Muhtaj Syarah Minhaj yang ditulis oleh Imam Ramli wa amma hadis La tusayyiduni fi shalah fa batilun la aslalahu Adapun hadis yang berbunyi jangan engkau memanggilku sayyid di dalam sembahyang. Hadis tersebut adalah hadis batil, hadis maudhu, hadis palsu yang tidak ada dasar sama sekali dan ini yang telah dikatakan oleh penghafal-penghafal hadis dari kalangan mutaakhirin. Makna hafad di sini adalah penghafal hadis yang jumlah hafalan mereka itu bisa mencapai seratus ribu hadis. Kemudian yang keempat Memanggil Sayyid kepada Nabi Itu adalah adab dan sesuai dengan kedudukan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Di mana Pendapat ini adalah pendapat yang dikatakan oleh Imam Zahira Ibu Abi Benu Juga dikatakan oleh satu jamaah Daripada kalangan alim ulama Difatwakan sendiri oleh Imam Ramli Karena mengucapkan kalimat sayyid itu adalah mendatangkan sebuah gelar yang memang kita diperintahkan dengannya. Kemudian selanjutnya memanggil sayyid adalah adab dan sesuai dengan kedudukan nabi. Ditulis oleh Ibnu Hajar al haytami di dalam kitab Minhajul Qawim Syarah Muqaddimah Al-Hadhramiyah Wala ba'sa bi ziyadati sayyidina qabla Muhammad tidak mengapa menambahkan kalimat sayyidina sebelum nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya kita melihat penjelasan dari Lembaga Fatwa Kerajaan Yordania yang ditulis oleh Mufti Dr. Nuh Ali Salman di mana nomor fatwa tersebut 512 Ketika ditanyakan apa hukum menambahkan lafal sayyidina pada tasyahud akhir di dalam selawat ibrahimiyah. Selawat ibrahimiyah adalah selawat yang kita baca di dalam salat. Dari penjelasan beliau, saya akan meringkasnya bahwa sesungguhnya beliau berpendapat bahwa menambahkan kalimat sayyidina kepada nabi itu memang merupakan sebuah penambahan yang sewajarnya karena Nabi sallallahu alaihi wasallam sesuai hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim beliau berkata bahawa ana sayyidu waladi adam saya sayyid pemimpinnya anak Adam dan saat kita menambahkan sayyidina kepada nabi kita telah beradab sebagaimana perintah Allah la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ibadikum ba'dha Jangan kalian memanggil nama rasul di antara kalian, seperti panggilan sebagian kalian kepada sebagian yang lain. Ini ditulis di dalam Surat An-Nuh ayat 63. Kemudian kita melihatnya lagi penjelasan daripada lembaga fatwa kerajaan Yordania bahwa termasuk hal yang dianggap tidak beradab. Ketika kita memanggil Nabi. dan berselawat kepada nabi hanya menyebut namanya saja tanpa menambahkan gelar kepadanya gelar yang menunjukkan kepada keagungan nabi karena saat kita menambahkan kalimat sayyid kepada nabi kita dianggap sudah beradab dengan nabi sallallahu alaihi wasallam sekalipun nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengajarkan sahabatnya untuk menambahkan kalimat sayyidina. Kenapa menambahkan kalimat sayyidina itu adalah adab dan kenapa kita lebih dianjurkan untuk beradab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sekalipun Nabi tidak pernah mengajarkan kepada sahabat-sahabatnya untuk menyebutkan dan menambahkan kalimat sayyidina? Ini berdasarkan apa yang dilakukan oleh Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ketika beliau diperintahkan oleh Rasul untuk menjadi imam dan Nabi kemudian datang menjadi makmum di belakang Abu Bakar. Ketika Abu Bakar radhiyallahu an mengetahui bahwa di belakangnya ada Nabi yang menjadi makmum sedangkan beliau menjadi imam, Abu Bakar mundur ke belakang agar menjadi makmum. Saat itu Nabi mencegahnya dan mengisyarahkan agar Abu Bakar terus menjadi imam tetapi Abu Bakar memaksa diri untuk mundur ke belakang sambil beliau berkata maka na abi quhafah ayusalli ya baina yaday rasulillah sallallahu alaihi wasallam tidak patut bagi anak abi quhafah maksudnya adalah beliau sendiri untuk solat di depan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis ini adalah hadis mutafakalih. Dari sehadis ini, dipahami oleh para alim ulama bahawa Abu Bakar beradab kepada Rasulullah beliau tidak mau menjadi imam sekalipun hal itu dicegah oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian juga apa yang dilakukan oleh Sayyidina Ali Karamallahu Wajah di mana di dalam naskah perjanjian Hudaibiyah Nabi menyuruh kepada Sayyidina Ali agar cuma menulis kalimat Muhammad tetapi Ali menulis Muhammad Rasulullah. Saat itu Nabi menyuruh Ali agar menghapuskan kalimat Rasulullah. Tetapi Ali tidak mau dengan alasan bahawa beliau beradab dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Atas dasar apa yang dilakukan oleh Abu Bakar dan Ali bin Abi Talib, keluarlah satu kaedah di kalangan ulama yang berkaitan tentang berselawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sulukul adab afdalu minal imtithal. Menjalankan adab kepada nabi itu lebih bagus daripada menjunjung tinggi perintah nabi. Nabi menyeru Abu Bakar untuk terus menjadi imam tetapi Abu Bakar ngotot menjadi makmum. Nabi menyeru Ali bin Abi Thalib untuk menghapuskan kalimat Rasulullah tetapi Ali ngotot untuk tidak menghapusnya. Masyarul muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah sampai di sini jumhur daripada kalangan alim ulama menganggap bahawa mengucapkan menambahkan kalimat sayyidina sebelum nama Nabi Muhammad di dalam selawat baik selawat itu dibaca di dalam salat ataupun bukan maka hukumnya adalah sunat pendapat ini dipegang oleh ulama-ulama di antaranya adalah Is bin Abdissalam yang merupakan ulama yang terkenal dengan Sultanul Ulama, rajanya para alim ulama dari mazhab Syafi'i, Al-Qarafi dari mazhab Imam Maliki, Ar-Ramli dari mazhab Syafi'i, Imam Jalal Al-Mahalli, Qulyubi, Syarqawi, Hasfaki, kemudian Ibnu Abidin daripada mazhab Imam Hambali, Nafrawi dan selain daripada mereka. Referensi tentang masalah ini menurut lembaga fatwa kerajaan Yordania bisa dilihat di dalam kitab Mughni Muhtaj Athnal Matalib Hasyiah Tufatul Muhtaj dan di dalam kitab Mausu'ah Fiqhiyah yang terkenal yang menjelaskan tentang perbandingan madhab sampai di sini semoga kita mengetahui hukum dasar daripada menambahkan kalimat sayyidina sebelum nama nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang hukumnya adalah sunnah Hadanallahu wa iyakum majmu'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.